akuti zomwe akufunayo ndikuona Peter Mutharika akubwera kunoku ku Malawi kuchoka ku South Africa ndipo akuchita kupanga mademand kunena kuti APM udzibwera kwa kumene koko udzibwera kunoku kumodzi tikufuna udzibwera akuti kuli ntchito yoti uzagwire kuno osati uzingokhala kumene koko kumakamba zoti amene akamba zimene zisoni ndani kodi amenewa akuti tu ameneyo ni mtsogoleri wa chipani chija chimatchedwa kuti no Umodzi Party enanso kumati Umodzi Party ndechitiso chimenecho chinalitu pa alliance tuteko ndi MCP itu anali umbali imodzi ndi MCP amenewa komabe tiyeni tifotokoze motere kunena kuti tikudziwa tu kamba kunena tino pa 1 December chaka chinochi Peter Mutharika adanyamuka mdziko muno kupita ku South Africa komwe adalengeza momveka bwinobwino kunena kuti ulendo utu ndizonena kuti ndukapanga zinthu zanga za private si ulendo onena kuti ndukapanga zinthu za boma kapena zokhudzana ndi Malawi ayi izi ndi zinthu zanga hayi akupita tu kumeneko akalandira mankhwala ameneyo ndoti tanchalo adwalika zambirimbiri zinkayankhulidwa komano muno wake randa kuti ndiza personal ndeti nganeneso kuti zani kutsalira zimenezo tu analubwalubwada anthu kenako papita pa almost 2 weeks ndekuti no Peter Mutharika aja asanabwere kunoku kumudzi pamene patu ndi pamene papezeka zonoti mkulu wina yemwe amatchedwa kuti no Thomas Kaumba akuti tu iyeyu ndi mtsogoleri president wa chipani china chomwe chimatchedwa kuti no Umodzi Party kuno ku Malawi ndi chipani chotsutsa chimenecho wabwera atutsopano ndi kalata dzulo kamba akufotokoza pamene paja iyayi ndikufuna zonena kuti Peter Mutharika uzibwerera kunoku ku Malawi uzibwerera mudziko munomu mwachangu osati kuti zani osakhazikika ku South Africa ako iyayi kunoku kuli ntchito zambiri zonena kuti iwewe uzagwire uzapitirize kugwira ndi pamene wangokhazikika kumene woko nthawi panga kuchani uzibwera kunoku ku Malawi ino mese muntadana kuti ndikuyendera za private chabwino pali ma issues ena ake onena kuti mdziko munomu zachitike ndizikufunikira Peter Mutharikayo president mwino wake mwina zomveka kodi zinthu kapena ndekuti no sizikuyenda zangoyima njii koma thinking ngati pali ma business ena akuona kuti pakufunikira president ajenansa kumapita umene kujoka kugwira ntchito kapanga kava kodi kapena pakufunikira pena pake kuti iye abwere adzakonzepo ngati no muno wake president mwina nakakhalatu issue ina imene koma ayi ndithu akuti ayi ubwere kunoku wena uzakonze zinthu basi mavuto ndambirimbiri ntchito zako zambirimbiri zofunika iwewe uzagwire basi usati kunoti chanchano usangokhala kumeneko yayi amene waronda ndi amene mukuona pa screen panopo akuti Thomas Kaumba enanso kumati Umodzi Party ndeit awaru ndi adzaru kuteko anaphatikana ndi MCP akuti ayendera limodzi ndi MCP ndipo abambo amene wakuyamba kale ndi kale akhalatu ndekuti akulimbana ndi Peter Mutharika komanso chipani cha DPP iwo amaonetsa zoti no kaya pakhala pali ziyo otani koma iwo abwere ndithu basi azakandekandeko ndithu ku DPP ko komanso kukandakanda makamaka Peter Mutharika ena kumakamba akuti akutumana ku MCP bwanji ayi koma iwo akuti nda Umodzi Party chabwino apa nde tingokambako ka background pang'ono ka chipani chimenechi akuti cha Umodzi Party. Umodzi Party tu kutako chidayambitsidwa ndi John Chisi amatinso ndi professor ka mkulu ameneyo anayambitsa chipani chimenechi kenako chayima ndithu I think kaya maulendo angapo pa zisankho kenako apa ulendo wala John Chisi anangobanduka basi kuchisiyaso chipani chicha ndatuluka chipani oyambitsa chipani ukatulukeso chipani ndi zomwe zidachitika adayambitsa chipani anakhala mtsogoleri wa chipani maulendo angapo kenako basi nowapezeka zonoti wachisiya chipani chochi kuchituluka kutuluka chipani chija iye anapita kalowano chipani cha MCP tikunena panopa John Chisi ameneyi ali ku chipani cha MCP pamene panabwera nawo Thomas Kaumba kukhala mtsogoleri wa chipani chimenechi ndiye mwanjira ina yake bakhalaba kumaziphamika ku MCP ko
apano ali kumbali yotsutsa limodzi ndi pamene apezeka zonotino ayamba kulimbana ndi Peter Mutharika. Ayi timamvetsetsa chifukwa chonena kuti nthawi zina zake kuti anthu apange maintain ka relevance zimakhala zovuta kuti azimveka kuti iwo alipo, zimakhala zovuta, amakwiyilika, amafunika azigwisa ntchito nthawi zina mayina anthu ena akotchuka basi kulimbana nawo cholinga chonena kuti mwina mwake iwo adzikhala ali mkamwa mwa anthu. Kodi kuliso akuti ndisati kuona rankulu amene gwisa ntchito dzina la Peter Mutharika akuti alimbane Peter Mutharika cholinga chonena kuti basi azitchukatu kuteko nde kuti mmasabanje zomwe yayi kuliso akuti komano kuiva nkhani yakeyo ndiyopanda mchere magayi, ndiyopanda mchere. Munthu anatsazika bwinobwino ndikupita okay ndikukapanga zinthu zaposono inu ndetu mumukwenya zibwerani chabwino akanakhala zonena kuti metanenelamo zinthu zina zake zikufoyira kunoko ndipo nonde kuti amene angazikoze zinthu zimenezo nkukhala iyeyo ndikuti panakakhala pomveka kuti then tikufunikira zono kuti munthu udzabwere adzakonze. Komano ngaranari zaposono ndekuti ankafunabe zonena kuti musati kundisokoneza kakapangapanga zangazo kumeneko kaya ndizotani kaya ndizakuchipatala zimakambidwa zija ndekuti ndebwera nafuna apeze mtendere bwinobwino ukapanga zimenezo ndikubwerako. Koma apa zikwenyedwa ayi poti mbali yotsutsa ati kungoti tili mbali yotsutsa nde pazina zili chonsetu basitu ndipo tinkhani parliament inatsekedwa kulibenso ndekuti zorunga angatsutse apanga bwanji basi ndekuti azingokolola zingakhale panalibe nkhani koma akodole china chake ndithu basi akuti seeking for relevance imeneyoyo. Komano magaya awa chifukwa chonena kuti oyambitsa amene anayambitsa chipanechi ali ku MCP iwo aso anapeze kuzorana zatsamira ku MCP ku makamaka miyezi itapitatu magaya amene awo modzi pate akamba zoti anthu amenewa simatumidwa ndi ku MCP. Anthu ena soto kumalingalira motero kuti ayi menemo ndimezi kuyendera sitingayita kukamba zambiri kukamba zoti umodzi pateyo ndene abwera kuti iza kwenye akuti Peter Mutharika kuti azibwera kunoku kumudzi asakhale ku South Africa kapanga kochani kumeneko akufunikira azagwire ntchito kunoku osati azikhala kumenekoko iyayi. Inu mukuiona bwanji makamaka nkhani yomwe abweretsa mkulu ameneyi? Ayi tiuzeni maganizo anu mu comment section koma ndekuti kumarutsa somolemekeza maganizo anzathu akuti